Pernahkah kalian melihat mesin sebesar ini? Di video ini, kita menyaksikan alat berat raksasa yang digunakan untuk menggali tanah dalam skala besar. Eskavator raksasa dengan sistem bucket wheel ini bekerja tanpa henti, mengupas lapisan tanah dengan presisi tinggi. Tak hanya itu, bulldozer juga ikut membantu meratakan dan mengangkut material. Teknologi luar biasa yang digunakan dalam pertambangan ini benar-benar mengagumkan. Jangan lupa like, komen, dan subscribe untuk melihat lebih banyak video keren tentang alat berat